Iyo Marakwet, naku nte wijite bwa Samburu, mwanka wije nandi ukinye Meru. Ibucokerete kairi. Ntere mwanya mwanya, tutikara kugweta ntere cionthe ni untu bwa mathaa. Lakini untu buu ibutumite antu baria baumite migongo iria irithagia, migongo na iria irithagia, baria bakuirwa nyamu ciao bambiria kuuga munene o borisi na kumama ngugine. Tawe Engineer Japhet Koome, ambiria kuuga na kumama ngugi, na kumama ngugine. Mubunge wa mwekuru kaunti iria Baringo etagwa Jematia, Florence Jematia. Nomwe baria baciumiritie kuuga Koome uti ngugi ya kuritana na bwirite kweberua ngugine. Atumuthikirie twigue. Kuna mtu anaitwa IGP, inspector ya police, anaitwa Koome. He is one of the inept, moribund, the most clueless ever IG we have ever had in this country. Watu wanauliwa kila siku, yeye amekaa kiti kwa Nairobi. Hauwezi kuwa wewe ndio mkubwa ya polisi Kenya na umekaa chini na watu wanauliwa na unataka kupewa ripoti. Unapewa ripoti ya nani kama si wewe kwenda kuangalia watu? And we are asking the president to act on it. Bwana Koome ameshindwa na kazi, tafadhali mpe mtu mwingine, sana sana mtu wa kuchunga ng'ombe, kwa sababu hawa sisi ndio tunafanya hiyo kazi. Na hatusemi kwa ubaya, pia sisi tuko kwa serikali na inakuwa ngumu kutetea serikali kwa sababu watu wanakufa. Huwezi tetea serikali ambayo leo kazi yangu ni kuzika watu kila siku. Mimi sifurahii kuwa kiongozi ambao watu kila siku wanaumia. And we are asking the president, mimi nauliza president, najua uko na haki ya kufanya na nguvu ya kufanya. Tafadhali, the buck stops at you, Mr. President, tafadhali ondoa hii shida hapa. Aya, nio kinya kaunti ya Meru, kuri ntuku ya kiumia, kuri gwe Jumamosi utuku, mathaa ja gukira ntuku ya kiumia, maitha bau ibaithukirire ntere iria cia Ndumuru Igembe North, na baiya mung'ana jutikumenyeka jwa mbio jwa ng'ombe. Na gwituika bejite baikandikite bwega ma. Ingi micinka iria bari nio. Antu ba ntere iria bagwatanirite na NPR bageria gutanganira abo nture gwitwa Mpuriani. Bagwatuika kuringana na uria baingi na uria baiyogete bwa proper, proper, barema utangirika. Uu bakuruka na beta acio ng'ombe iu ni kugeria kuthingatwa inya riu ni anene ba ukaria. Na uu, nandi kinya bo antu bamwe Meru ibambiritie kuuga uu, Jematia akuuga. Inya ethirwa Koome nwetu, ibagwitikaniria nwe. Ibakauga inya bo ibakuigua mono mono ba ntere iria irithagia. Na umwe obo MCA wa Thwana naria, ikuiagwa nyomo cia ndithia Jim Muchoi. Na umwe obo kuuga kinya wengwa na kwona Koome kinya ethirwa nwetu, au na kuringa nthi kinya mugongo jwa Meru ki mono mantune ja maitha, na uria gukara gukithukairwa ndere. Niu gukari uriku? Niu gukari uu? I miss the old day, ithe twari na ba Cyrus Rutere. Cyrus Gitere auga, "My boys will perform." Oragia, Ameru baite. Akura ritho. Atetaira askari bawe mono. Na ihinda riri utingiigua kwina thina rutere rwa Meru. Inya antu ibakira, nontu ibakara, ibaije thirikari ino yumite. Lakini gatuge atiri, inya untu buu bwa mantu ja maitha itwariritie mono na twauga atiri, ng'ombe iria baria baiyaa na mbi ni anene thirikarine, ni antu bari na uuge, ni itonga bibinene, ni antu barungamirite inya wanasiasa na mbi na mbi. Na itu tugite o kairi, nteto iria itithirua, tiga thirikari ikienda kugita, kethirwa igukuraniria, ikuraniria thina iu yonthe na miri. Nyethirwa thina ni iragwete miri. Nayo nandi nontu thirikari iti na buu, no buchurie Koome wetu, na kinya uria ukeja, atithirie tiga thirikari yongwa yuge narua. Ya mwa goodwill. Ii, inya ti mwa goodwill. Anene bau be thirikarine. Ibo baria bukeja kuthingatua anene ba mantu ja wamba bau bwa nyomo ii cia ndithia, no anene bau be thirikarine, anene kwa borisi, anene KWS, anene KDF, anene ba gisiasa, anene guntu, guntu, guntu. Na itonga binene na antu bari na uuge bubunene thirikarine. Thirikari ikiendaa kuthiria, au nebwirite kwambiria. Na ikathiria bau, mirani iria itumagwa gwita morans, baria batumagwa gwita kuia nini nontu inta mwiri cia antu, Bati ona ukubatuma. Na bakaga ukubatuma batita, nontu kinya micinga iu bakwija nayo iu ya atari atari, bati ona ukubagurira. Inya risasi iu bati ona gwa gwita. Inya risasi bati ona gwa gwita, nontu risasi ithithairua Kenya guntu kumwe, Eldoret factory aki. So risasi iu ikiuma Eldoret factory iciithira njarene Moranjo turaa kithakene, ija ijite atia? Ija ijite atia? Na teka uge gakamatwa iruo ithire murani nau kithakene. Kwou murani aju ikaigua jugaikirua kithakene, micinka na mbi, berwe imbio betite kuia, ina betite kugita buria, na bekirwe target ya ng'ombe iria bakareta. Na barete. Nandi bukeja, bukenda kuthiria, no aje iguru. Na itwaberire o kairi. Thirikari yuge, "Naarua iji tutikwenda wamba bwa nyomoo ii cia ndithia mbere bwija gutugita atia? Gututhiriria aana betu baria be mbio." Lakini itugire kairi o atiri, uria tugire bwa Mzalendo Kibunjia, uria tugire bwa Mithika Linturi, Koome i mwana wetu. Ikeja kwithirwa kwi u bukatwonia, a nio Koome aguturinga nthi na niwe utumite wamba bwa nyomoo cia ndithia bwongereka na baremwa utanganirwa nabo. Riu nandi, bubukwenda umwigia karibari, bubukwenda umucuria. Nambwe. Na tukuthamba njara ja Pilato. Indi no mwanka bugite atia butwonie natwi Koome acurirua i? Kethirwa bwatwonia itumi biina kiriki na ukuji bwa kung'ana, tukauga tukuthamba, mwana no wetu, indi tukuthamba njara ja Pilato. Lakini ukathikiria Jemati uria akuuga, ariuga bwenga Koome, Ii, bututhurire umwe bututhurire umwe gwetu baatu arithi. Kwou nukwigua bwa mbere ma muntu uu ingugi bagucwira muntu wao. Na riu ugeta withire mbua bena inya mathuganione jao nuu ugucwira ngugi. Lakini Koome ario bationa ngugi iria. Kwou Koome ume kenda muntu wao omba kugita atia? Kwona ngugi. Kinya twi twi mugongo iria irithagia na undu muru ikwigua gakuthugania imbi ikwigua. Ithugania maraika indang'a. Uga gakuthugania imbi ikwigua, to ndithi ikwigua. Nau ukwigua inya nau Tigania na ndwanda iu ituraa kwigua ri, ethugania imbi ikwigua. To nyomoo ikwigua kinya twi turithagia. Lakini nandi na atongeria betu bamenye bubu atiri, riti igita riria riokara uri njogu ikirithia. Riri ni igita ria bugwatane butuike gintu kimwe. Buru. Untu bwa mbere, bumenye atia, twanya tuu bwi natu buri anene thirikarine, kuri na antu babaingi mono botumereria mata. Na no twite igita rionthe. Kwou gintu kia mbere, bumenye kiria, menya gintu, untu wita ngari umigitirite insurance nontu no igwe ikathira, ukariwa ni insurance. Umenye nagwe insurance eku ukagita atia. Umenye insurance iria bumba kugita twanya tuu bwi nayo, bwi natu. Tiga kwithirwa ibwanenkerwe tu na uria ubunenkere, ibucoke kiri mwananchi, butigire mwananchi na gutetheka twanya tuu bwi natu. Kwou riria bugatongithua uu, mwananchi uria ariona niwe ugeeta hasara. Ugwe ubutu inywe agwita hasara nontu kanya kau ikamutethagia. Kwou akaumira kuuga muntu wetu agatongithua. Nontu na kumenya muntu wao atongithua, agutongithua personally. Buu bumwe. Bwa jairi bucoke bumenye atiri, ukajukia nthanju 10, ukaitheka amwe, ukageria uciuna, uticiuna. Indi ukagwata ruthanju rumwe rumwe ukiuna, umba kuuna inya 100. Bugwatanire, butuike gintu kimwe. Wageria uciica Koome, wageria uciica Linturi, wageria uciica Kindiki, wageria na ma PS bau twi nabo, ukethira kuringana na uria bagwete batuika gintu kimwe utukunika. Lakini Koome akagwatwa we nkaunwe, Linturi agwatwa we nkaunwe, uria ungi ukugwatwa, Kindiki agwatwa ari we nkaunwe, nontu ni umwe uu, umwe na ari gwatwa nene, ibaria bonthe bakwenda giti kiu Kenya iri yonthe. Na bucoke nabu bumenye inya bu twanya tuu bwanenkerwa natu, bweta gwita ngugi imbi, butita gwita ngugi imbi, bucoka butwita tubukaria. Lakini gwatuika gwa kwonerwa, twabukaria. Twabukaria. Nagwe kanya kau utumire nagwe, kinya ko gatetheke antu ba mugongo jwetu bagite atia? Batetheke. Kenda watongithua, tukaina uria wa mpuma ntimbi. Nti nguo. Nkaringa i. Ntuni kiarago. Ii, ikathairwa ni. Ni aka na arume. Bas. Nandi lakini nagwe akeja kwithirwa atiri, lakini nayo mbere yetu ija kwina uu, tubwire, nabwe butwinaire atia? Na atia ngitikia mbi? Mutono bakanora. Na kinya uni nkagita atia? Nkanora. Bas. Uu no tubwirite gwita uu, twarega gwita uu. Ii. Kwegwithirwa gwote utuiniro ruria tukanoraga utucheng'ia. Uu utucheng'ia. Ii. Umenye, tukambiria kwira kila mtu ataubeba nini? Msalaba wake. Bas. Uu bwega, Mwathani abutharime.